Phaidi hingke asuk salni ulo tini kaisa kothoma khnalayano o kothoma wngkha keboni real story ya phiaba o kothoma baksa baksa kami rogo bo gdaljak tei baksa bwrwini kwpal bai bo gdaljak. Omo just entertainment ni bagui ang story slama se video no chengnani sigang joto lukurok no ang nakarmung sano tamni hingke tabukni dino soitan eba swkal tori tong nakwrui abono ang sana thangya tamni hingke borok bai borok ni naslemung siljangmung ni ang uansugo. Puila no kaisa kamio khoroksa randijagmani bwsajak bwrwi sikli tongo. Bini bupha ke hasuk sikaro thangui wak bolong kobor bai chopropjagui thwi thangka. Bini bupha thwimani bisikni wngkha borok khorokrui no tongjao bini buma bai masakni. O bwrwi siklini mung wngkha kormoti. Nai naikhe bono mukolchi philingna musungya asuk ke naithok sawi saboya. Sak kormo mukhang kiting bukung sugroro bwkhanai bo kwbang mani kolokma. Bini bwskango tei khoroksa bwrwi sikli phano naithokmungo bono paya aboni bagui no kamini sikli rok bono jolijak bayo. Borokni kamini mung wngkha khompui haduk kami. Abo kaisa hasukni kami. Salsa kormoti song hugo maitangna thanglayo bini saksalai rok bai. Aro kwbangma chwla sikla rok bo phayo tei bwrwi sikli rok bo phayo. Nokbar sip sip thaisi mukumoni bahai khundru pui bantani bahai huk bai musangjak o jora no khoroksa chwla sikla jadu kolija tangsa rwsap khanario. Abo bai tei bo sei huk ba mwsagui tongsio. Mai tanglaimang no lengjaklai borok gairingo thangui tui tilok tui kwchang nwnglai lenglalayo. O jora no swmai mungui khoroksa chwla kormoti bai kok sabayo. Afro hai hinui sungo kormoti no o dong nungre boroni wngkha nini mungre tamo wngkha hinui sungo. Afro sao kormoti dada ani kamile khompui haduk kami si ani mungre kormoti si. Nini kami tei nini mungre tamo wngkha dada hinui sungo bobo taisa swmai no. Afro swmai sao o ani kamile raisoklang si dong ani mungre swmai si hinui. Asuk kok sama bai no sal thangui borok nogo lamrwlaikha. Aboni teni fungo kormoti gatio tei khongna thangfru borokni kamani no ta khoroksa tomung sitra chwla sikla bai malayo. O chwlani mung wngkha kerang. Bodeli no chuak nungo bwrwi sikli rok no khok sitra bai hino phiaba o kerang kormoti no kai hamjago hik slangna musungjago. Kormoti tei khok tongmani nugui kerang gana o thangui kormoti no mokol philigyawi nai tongo yakungni simi bokhorok thuk khaiye. Kormoti tei khokui kifilfru lama kasui sao kormoti no. Kormoti himdi nono tinile ani nogo hamjak trang thangsinai hinui. Nono ang ani hik slamna hinui tongo. Afro kormoti ni yaktek romoi sotono. Kormoti thapra phungsa riwui riwo. Afro hai hinui sao kormoti. Tamo angni nogo hamjak thangnai bihiya kerang lachia de nung bwri rokni yakromnani no tewaisa ani ukologo nukna hinui. Afro kerang munui sao. Tamo nung deano thapra riwui sika kormoti hinui. Bini khanga no sak sak no tangui bini yakno motom suo. Kormoti nung thapra rimani ani khangar motomui tongkha. Kormoti nono ang ani bihik slamui manya hingke ani mungbo kerang ya hinui sao. Afro kormoti khokti musui klang thango thu hinui. Aboni phuni maitui chawi haino hai kormoti hugo thango afro swmai bai malayo. Afro swmai kormoti no nugui warik sake munui riwo tei swmai kormoti no khani kok sana hinui chongjak. Kormoti bo munui riwo swmai no nugui afro swmai afro kubi kubi no kormoti no khani kok sawi riwo. Kormoti yangsi khanagari kormoti sao I sadi dada swmai sao kormoti angni nono puila no purun simi no khapuri thangka nang ani thia sakni logi song ungui manai de hinui sungo. Kormoti afro sao srapsani bagui angni logi song ungui maya dada ulo biangni biang ungui thangpuru nang ano yakar kalangkhe hinui. Afro swmai sao ang nono thia sakno swmai riwo. Kormoti ang nono thia sakno logi rinai jesek phano nobar kotor phaithung
tobo ni logi no tongnai hini afro kormoti semaini kok narago borok kini hamjakmung ni haparo yapri relaikha o kokno afro khoroksa borok ni gana o khanawi tongo bini mung kha hopreng o hopreng kha kerang ni bayap hopreng gede gede khasigi kerang no sawi riyo dara kerang nono kaisa kok sake ning tamo ungno hinai afro kerang saw sariba tamo kok hopreng saw nini kormoti no ba semai bai sa semai chawi tongma nukble hinai afro phat chakhai busawi kerang tamo hinai thango hugo kormoti bai semai kok salai no tongko ajaura no kerang thangi kormoti no yagromai saw neng ano karei kubuni sila bai oro sa semai chawi tong neng ani ngi maya khe kebuni ngi mangala kormoti hinai saw afro kormoti saw yakat de ani yak nini o yak sitra bai neng ano rom neng hai borok hamya bai sab kaijang nani ang to haksalni kok kubuni buri phano no naya hinai saka kormoti afro semaino bunani naikha tofano buimaliya kerang aboni sarik phango kerang chuak pandawo kok sapkha kormoti no swkal hinui majrari nani bagai aboni horo sokdri ni nogo thangai kormoti ni kokno saw kerang kormoti ni puma ba swkal se hinblai yong sokdri bosi bini bwsaino chapu bule hinai afro sokdri saw tamo atui diba hinai kerang saw iyong kormoti ni buma no bwsaino jawo ang siani mo kolbai nokha thoi nungui tongmani hinai abo kuno wak bolong bai bwtharjakya bihikchi bwsaino jawo hinai silcha mung rikha kerang para sokdri no afro borok kormoti songno kamini riklai horka horni bisingo no kopal pirma no tuioi kormoti buma masa bwrchuk no tuioi yago luka tuioi horni bisingo no ongkhorma thangka bolama himde tei buma bai gwnei kabui boro se tongnani wansugui tai silekma chawi kabui thango hingke bayabrok o kothoma asuk jora tuino muthak sinai norok jodi part 2 nangui tongkha hingke comment kai sada ta prokti hambai।